Salut tout le monde, alors اليوم j'ai décidé باش ندير لكم l'examen تاع MDS 2016 USDHP. اليوم حندير لكم غير l'exercice الاول، peut-être l'autre séance حنكمل لكم les autres exercices ان شاء الله. نقراو l'exercice. Un échantillon cylindrique d'argile saturé, fais attention à هذا الكلمة saturé, compacté à un diamètre 70 mm, une hauteur 18,75 mm et une masse 155 grammes. بالك الجرام الوحدات هذوما لي زينيتي، وهذه la masse humide. La densité des grains solides il y a 2,6, donc GS il y a 2,6. La première question déterminer l'indice du vide et le point volumique, c'est le tonneau 19%. La deuxième question, déterminer le point des grains solides. La troisième, déterminer le pourcentage d'air. La troisième question, quelle est une remarque, un piège. Fais attention. قعدوا معايا باش تعرفوا شكون هو او شنو هو. نبداو في الاول، لازم دائما نبداو لي دوني نكتبوهم باش نعرفوا وين رايحين. دونك الاولى هي SR 100% saturé parce que D diamètre 70, la hauteur, la masse humide, GS شنو هي لك la densité تاع des grains solides 2,6. donc le point volumique تاع les grains solides تاع les solides il y a 26 parce que 2,6 fois 10 26 kN en mètre cube. بالك هاد الوحدات والطنولو نجوها هكايا. tout d'abord l'indice du vide باش نحسبوه حنا باسكو عطاونا جي اس وعطاونا الطنولو وعندنا l'échantillon تاعنا saturé, donc SR égale à 100% au pourcentage après يولي واحد. نروحو نجبدو ال E à côté. هذه هي جي اس، هذه هي الميم هاد الكتيبة، دونك لو ميم كيف تجبدو ال E égale à quoi le point volumique des grains solides sur le point volumique de l'eau fois la tonneau sur SA. donc نلقاو 2,6 fois 0,19 خاطر هنايا sur 1 هنايا نرجعوه نحو هذاك القيمة البورسونتاج، دونك تولينا sur 1 نلقاو 0,49. après le point volumique d'échantillon رو H كيفاش نلقاوها؟ باش نلقاو le point volumique humide عندنا plusieurs formulaires, des formules. il y a soit la masse volumique humide fois G, ولا كاينين واحد اخرين les autres formules كيما هادية. il y a 1 plus la tonneau l'eau sur 1 plus l'indice du vide fois le point volumique sec. دونك نروحو حنا هادو كاع عندنا، دونك نروحو ديريكتومون نعوضو 1 plus 0,19 sur 1 plus واش نقينا fois 26. وريت لكم كيفاش نقيناها 26 هذه. donc la masse humide, le point volumique humide il y a 20,7 kN sur mètre cube. la deuxième question, le point des grains solides, donc ça veut dire soit la WS هذه. donc حنايا W لو هدايا عندنا هو جوست WH moins WS، وهذا عندنا التونو اولو عندنا. دونك نجبدو غير ال WS هدايا اكوتي نلقاو هاد لا فورميل. دونك حنايا نروحو نعوضو هادي البوان فوليميك لا ماس هما عطاوها لنا بالغرام، دونك حنا لازم نحولوها للكيلو نيوتن. باش نحولوها لكيلو نيوتن هي 10 puissance moins 6، دونك نضربوها الجرام نضربوها في 10 puissance moins 6 وهدايا فوا جي باش نلقاو WS sur 1 plus 0,19. نلقاوها بالكيلو نيوتن هكايا، مي ابري حنا نحولوها للنيوتن خير.
1,30 نيوتن. وإذا عطاوها لنا بالكيلوغرام ما علينا غير نضربوها فوا 10 بيسونس موان 3 ماشي موان 6 مي 10 بيسونس موان 3 فوا 10. دونك نكملو هذا هو نكملو. و لا تروازيام كاسيون هنايا كاين اون بياج. دونك البوان فوليميك دو لير حنايا اوليو نروح نحوسو ما حاش نديرو البوان فوليميك نروح نلقاو دبليو في و ابخي دبليو في تاع لو لا هنايا باسكو قالولنا سي ان échantillon saturé ça veut dire le volume du vide او معمر بالماء. ça veut dire ما عندناش لي فيد فيه كاع معمرين بالماء. دونك سوا هادوما هذا ايكال هذا دونك في ا ايكال 0 totalement ça veut dire le volume de l'air حيكون 0. donc merci beaucoup.